Mae llawer o bobl wedi bod yn gofyn i fi ers y referendwm beth ydw i'n gwneud nawr. Wel, am y tro, a tan bod Prydain ac Cymru wrth gwrs yn gadael yr Ewropeaidd, dwi'n cario ymlaen gyda'n ngwaith i fel eich cynrychiolydd chi yn y Senedd yma. Mae llawer o bethau yn dal i ddigwydd, mae'n bwysig bod llais gyda ni. Enghraifft yr wythnos hon, dyn ni wedi bod yn trafod y gyllideb, dyn ni wedi trafod arfau niwclear, dyn ni wedi trafod y sefyllfa gyda'r ffoduriaid. Llawer iawn o bethau sydd yn effeithio'n uniongyrchol ar Gymru. Felly byddai'n dal yn llais cryf i Gymru yma yn y Senedd, ond wrth gwrs byddai hefyd nawr yn edrych tua'r dyfodol a cael y cytundeb gorau posib i Gymru. Achos beth dyn ni eisiau yw aros fel partner yn Ewrop, ond gyda'r gallu i gryfhau yn economi, creu mwy o waith, edrych ar ôl cefn gwlad a'r holl bethau yna sydd yn flaenoriaethau i ni yn Plaid Cymru. Felly, os ydych chi eisiau trafod rhywbeth, y sefyllfa presennol neu beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol, cysylltwch â fi. Dwi dal yn mynd i gwrdd â grwpiau mewn llefydd gwahanol yng Nghymru. Mae'n fwy pwysig nawr nag erioed bod ni'n cydweithio dros dyfodol gwell.